Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Āsavasampayuttakadhammapaṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe paṭicca mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallāgaṇe khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassavicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati. ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca moho. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Khandhadvemabhūte āsavavippayuttaṃ ekaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Paṭisallāgame vatthuṃ paṭicca khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Ekaṃ mahābhūtamahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ uppādārūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyā nava anantare ca samanantare ca sahajāte nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye ca purejāte ca āsenave ca kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava natthiyā ca vigate ca avigate nava Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkate uddhaccasaṅkate khaṇe paṭicca vicikicchāsaṅkato uddhaccasaṅkato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvekkhandhe ahetukapaṭisallekkhane. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasaṃyutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallekkhane khandhe paṭicca vatthuvato ekamalabhūtaṃ. Āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasaṃyutte khandhe ca mahabhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavasaṃyuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvekkhandhe āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasaṃyutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvekkhandhe āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallekkhane. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā dvekkhandhe ca āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Āsavasaṃyutte khandhe ca mahabhūte ca paṭicca Cittasamuṭṭhānā nārūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate ghatissa mohassa paṭicca cittasamuṭṭhānā nārūpaṃ. Āsavasampayuttakadhammapaṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca tayo khandhaseraṇaṃ. Āsavavippayuttadhammapaṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca vippayuttakaseraṇaṃ. Āsavavippayuttadhammapaṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaseraṇaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate ghatissa mohassa paṭicca sampayuttakaseraṇaṃ vipākapaccayā na āhārapaccayā na indriyapaccayā na jhānapaccayā na maggapaccayā na sampayuttapaccayā na vippayuttapaccayā no natthipaccayā no vigatapaccayā na hetuyā dve na ārammaṇe tiṇṇe na adhipatiyā nava na anantare tiṇṇe na samanantare tiṇṇe na aññamaññe tiṇṇe na upanissaye tiṇṇe na purejāte satta na pacchājāte nava āsevane nava kamme cattāri vipāke nava āhāre ekaṃ indriye ekaṃ jhāne ekaṃ na magge ekaṃ sampayutte tiṇṇe vippayutte cha no natthiyā tiṇṇe no vigate tiṇṇe hetupaccayā na ārammaṇe tiṇṇe na purejāte cha na vipāke nava na sampayutte tiṇṇe na vippayutte cattāri no natthiyā tiṇṇe no vigate tiṇṇe na hetupaccayā ārammaṇe dve anantare dve samanantare dve kamme dve vipāke ekaṃ āhāre dve magge ekaṃ sampayutte dve vippayutte dve avigate dve. Āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tiṇṇe. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānaṃ niccarūpaṃ dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā. Cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ paṭisallāgaṇe khandhepaccayā vatthu vatthupaccayā khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ. Katattā rūpā uppādā rūpā. Vatthupaccayā āsavavippayuttā khandhā vatthupaccayā domanassasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānaṃ niccarūpaṃ. Vatthupassayā domanassasahagataṃ khandhasammojja āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapassayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupassayā āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca vatthuñca passayā tayo khandhā dvekkhandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇañca mohañca passayā āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupassayā āsavasampayutte ekakkhaṇañca mahābhūtañca passayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khandhañca mohañca passayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ khandhañca vatthuñca passayā domanassasahagato moho āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapassayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupassayā āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca vatthuñca passayā tayo khandhā dvekkhande āsavasampayutte khandhañca mahābhūtañca passayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇañca mohañca passayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvekkhande domanassasahagataṃ ekakkhaṇañca vatthuñca passayā tayo khandhā moho ca dvekkhande āsavasampayuttaṃ dhammapassayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapassayā. Tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammapassayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapassayā. Āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇapassayā tayo khandhā dvekkhande paṭisallāgaṇe vatthupassayā khandhacakkhāyatanapassayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanapassayā kāyaviññāṇaṃ vatthupassayā āsavavippayuttakā khandhā vatthupassayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavavippayuttaṃ dhammapassayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapassayā. Vatthupassayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapassayā sampayuttakā khandhā āsavavippayuttaṃ dhammapassayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapassayā. Vatthupassayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khandhā moho ca āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapassayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapassayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca vatthuñca passayā tayo khandhā dvekkhande āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapassayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapassayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khandhañca vatthuñca passayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapassayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapassayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇañca vatthuñca passayā tayo khandhā moho ca dvekkhande adhipatipassayā anantarapassayā avigatapassayā. hetuyā na vā ārammaṇena vā kammena vā vipākekaṃ avigatena vā āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhepaccayā vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe. Ahetukapaṭisallēkhanañca kāyāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ vatthupaccayā ahetukaṃ āsavasampayuttakā khandhā vatthupaccayā vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhe ca vatthuñca paccayā vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Ahetuyā tīṇi ārammaṇe tiṇṇanna adhipatiyā nava na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte satta na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme cattāri na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte cha nonatthiyā tīṇi novigate tīṇi. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ sañcatto āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha ārammaṇe ca adhipatiyā ca vipāke ekaṃ avigate cha āsavasampayuttaṃ dhammaṃ sañcatto āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhe sañcatto vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ sañcatto āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Na hetuyā dve na adhipatiyā ca na purejāte ca na pacchājāte ca na āsevane ca na kamme cattāri na vipāke ca na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte ca nonatthiyā ca. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Dosasampayuttakānaṃ khandhānaṃ moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavavippayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisallēkhane. Athavā vippayutto dhammo, athavā sampayuttassadhammañca hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato, vicikicchāsahagato, uddhaccasahagato moho. Sampayuttakānañca hetupaccayena paccayo. Athavā vippayutto dhammo, athavā sampayuttassa ca, athavā vippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato, vicikicchāsahagato, uddhaccasahagato moho. Sampayuttakānañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Athavā sampayutto ca, athavā vippayutto ca dhammo, athavā sampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca, athavā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Athavā sampayutto ca, athavā vippayutto ca dhammo, athavā vippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Athavā sampayutto ca, athavā vippayutto ca dhammo, athavā sampayuttassa ca, athavā vippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Athavā sampayutto dhammo, athavā sampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Athavā sampayutte khandhe ārabbha, athavā sampayuttakā khandhā uppajjanti. Athavā sampayutto dhammo, athavā vippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Athavā sampayutte khandhe ārabbha, athavā vippayuttā khandhā ca moho ca uppajjanti. Athavā sampayutto dhammo, athavā vippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Athavā sampayutte khandhe ārabbha, domanassasahagata, vicikicchāsahagata, uddhaccasahagata khandhā ca moho ca uppajjanti. Athavā vippayutto dhammo, athavā vippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā tapassāvakkhati. Pubbe suciṇṇañāṇañca ariyamaggaphalaṃ nibbānaṃ goraputtassa odātassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā athavā vippayutte pahīne kilese paccavekkhati. Vikkāmite pubbe cakkhumato athavā vippayutte khandhe aniccato dukkhato anattāto vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariññāṇena athavā vippayuttacittasamāgatā cittaṃ jānāti. Nevasaññānāsaññāyatanas rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, athavā vippayutta khandhā iti viññāṇassa cetopariññāṇassa pubbenuvānussatiñāṇassa yathākammamaggañāṇassa anāgatobhāsiñāṇassa āvajjanāya mohassa ārammaṇapaccayena paccayo. Athavā vippayutto dhammo, athavā sampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā tapassāvakkhati, assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uddhacca domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇañāṇañca udita ñāṇaṃ cakkhumato athavā vippayutte khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi domanassaṃ vicikicchā uddhacca uppajjati. Athavā vippayutto dhammo, athavā sampayuttassa ca, athavā vippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayo. paccayena paccayo. Cakkhuṃ vatthuṃ āsavā vippayuttakāti ārabha. Domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā. Āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca ārabha āsavasampayuttakā khandhā uppajjanti. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā. Āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. ဤသို့ပြုရာ မြတ်ပုညကို ကြည်ထမြစ်ခေါင် မြစ်မိုးတောင်ဦး မကကြူသာ ကျေးဇူးအရှင် မွေးမိခင်နှင့် ဖခင်တို့အား ရာညပါစေ အမျှဝေ၏။ မသွေနိစ္စ ဤကာယကို စောင့်ထားပေးလျက် ကိုယ်စောင့်နတ်လည်း မလပ်စေရ ပေးဝေငါ၏။ မိတ္တဆွေညါ ဆရာသမား ဘိုးဘွားကစ ယမရာဇာ ဒေဝါယက္ခ အိန္ဒဘုံမာ အာကာသနံ အထူးမှန်း၍ မပျက်ပုည ကုသလကို ရကြပါစေ အမျှဝေ၏။ သဗ္ဗေ သတ္တာ သတ္တဝါဟု နာနာလောက အနန္တတွင် မပြတ်စင်ကာ သတ္တဝါသ ဘုံကိုးဝါနှင့် ဝိညာဏတ္ထိ တည်ရှိခုနစ်ပါး များစွာအလုံးစုံ ဘုံ 31 ဖြစ်ဖြစ်သမျှ ဝေနေယအား အမျှကုသိုလ် ပေးဝေလို၏။ ထိုကုသလ ဤပုညကို အများရကြသည်ဖြစ်စေသော။ ဝသုံးတရေ ဤမြေပန်သု သီလထူလဲ သက်သေအမှု၌ တည်စေသော အားလုံး ကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။